Республикӑра вӑрман пушарне чи лайӑх сӳнтерекен конкурса пӗтӗмлетнӗ. Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗнче иртнӗ тупӑшӑва кӑҫалхипе иккӗмӗш хут йӗркеленӗ. Пушар сӳнтерекен профессийӗ чи йывӑррисенчен пӗри. Ӑна хӑюллӑ та паттӑр ҫынсем ҫеҫ суйласа илеҫҫӗ. Чи хастаррисене палӑртма республикӑра иккӗмӗш ҫул вӑрман пушарне чи лайӑх сӳнтерекен конкурс иртрӗ. Тупӑшӑва тӗрлӗ районти 20 ӑста хутшӑнчӗ. Конкурс икӗ пайран тӑчӗ – теори тата практика. Пушарнӑйсен хӑйсен профессийӗ ҫинчен ыйтусене хуравлама, медицина пулӑшӑвӗ памалли йӗркесене аса илме тиврӗ. Пӗтӗмпех 40 ыйту. Практика пайӗнче хастарсем 7 тӗрлӗ дистанци парӑнтарчӗҫ. Вӗсен пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе мӗнле ӗҫленине, бензопӑчкӑпа йывӑҫ каснине тата хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӗлнине кӑтартма тиврӗ. Ҫакӑн валли чӑтӑмлӑх тата вӑй кирлӗ. Мӗншӗн тесен пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе тумтир пӗрле 20 кило таяҫҫӗ. Хӑш чухне вара вӑрман пушарӗсем сехет ытла тӑсӑлаҫҫӗ. Самый йывӑрри маншӑн шыв тултарасси пулчӗ. Нумай вӑхӑт иртсе кайрӗ унта тата хыҫалти лямкине ҫакса хума кансӗртерех пулчӗ. Ыттисем маншӑн йывӑр мар. Лайӑх. Килӗшет сире. Кун пек конкурс кашнинче постоянно ирттерсен постоянно ирттерсе тӑмалла, чтобы профессиональный качествосене тӗрӗслеме. Пӗлтӗр выступаттӑн ҫине слабрахчӗ, а в этом году лайӑх выступаттӑрӑм, сӗре лайӑх. Хам результатпа чӑнах та доволен. Тӳресем питӗ ҫирӗп ыйтрӗҫ пулин те паттӑрсем пур тӗрӗслев витӗр ӑнӑҫлӑ тухрӗҫ. Чи хастарри вара Вӑрнар вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан Александр Иванов пулчӗ. Конкурса хутшӑнакансене пурне те хисеп хучӗсемпе парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев.